Dan kalau lewat di sini nih dia banyak sih abang-abang yang nawarin. Oh, juga Samsung. Mereka bakalan ngomong, ayo guys, silakan datang bang, mau cari apa bang? Saya bilang mau cari jodoh. Kalau nampak kamera, nah kayak kakak tuh, ini kak, tunjuk. Nah, sampai harga tuh dipegang bro. Ramah tadi, keren. Turun ya? Ya sana putar. Oh putar. Lompat. Wow, itu bra bro, bra. Aduh. Hah? Boleh jam itu. Ini. Ada kalau abang terasa dulu, buat ibu masih promo gas deh. Suara abang tuh seram tuh. Suara abang tuh seram. Kalau abang enggak, memang hampir bro. Ini juga. Sulang kau nah kayak gitu. Aku bakalan belanja nanti dengan bahasa bisu. Oh, parfum. Yang bawa-bawa ketek sini semua. Ibu tuh, ayo. Putar lah kita. Putar mana? Kita putar lah, kamu mau kemana? Ya bilang lah. Apa mau apa? Ini sensor nanti guys. Berarti. Batu. Hasan besok 2 tahun lagi dia kayak gini makannya. Karena dia udah masuk apa? Hasan. Dong. Lu ngomong ceweknya guys, patah hati ya bang. Tuh, mau keribat nggak tuh, Rudy? Ini yang dibilang. Iya. Sama. Fokus belum, saya belum ya. Aku mau ganggu kakak. Patung ya? Mamanya Gen Halilintar nih. Oh iya. Bagus nih. Karena agak patung. Patungnya kok kayak gitu. Kakak ini mati gue. Putar lagi, putar ke depan. Turun. Ini kemarin namanya ini namanya Rini. Rina sama Syahrini. Itu patungnya hidup. Itu bukan patung. Jadi bilang patung. Jadi kita bakal membuat konten mau belanja tapi pakai bahasa bisu. Contohnya nih. Ada kakak.
Lurus itu. Turun situ. Jauh lagi nanti ke depan. Oh. Sudah yuk. Kakak patung tadi itu udah hidup. Kakak patung. Ada ya. Ada lu Kak? Ada. Kok. Emosan kok. Itu rasanya megang. Itu rasanya megang. Apa? Fokusan ke video kabang. Koyak loh. Bunga nyangkut loh. Ih, hampir tenggelam kamu loh. Weh, ini kalau misalnya masuk tuh pasti hancur, bro. Jadi, nah, itu gerak cepat ya. Tadi hampir masuk kakak. Jadi kita sekarang kameramennya udah pegang asap. Sombong banget sih lu. Hei, sok cantik dia. Jadi batuk. Gitu. Vlogger ya. Ke kampung. Rupanya artisnya di depan. Kakak girang. Jumpa abang idaman. Kakaknya gitu. Rebutan abang tuh loh, rebutan. Masih lihat ya. Kalau fokus kamera ya, jangan kok sok apa nanti. Ini tempat apa? Berlian. Ini bahkan tempat berlian yang harusnya lu di belakang kan sama. Berantem. Kayak agak berantem lagi. Orang tuh udah makin lama makin gila bertiga. Orang nggak dapat apa kesambung. Tuh. Oh, bang itu kerja situ? Iya. Mana yang itu? Yang itu? Mana bang? Oh, langsung dudukkan kaki? Itu. Ada kayak Ini udah fokus. saya ke abang aja rasanya. Kita bakalan belanja dengan bahasa bisu. Apa dia ngerti?
Lama. Sabar atulah. Enggak. Berapa tadi? 25? Iya. Plastiknya pakai plastik kan? Plastik mana ya? Tadi kagaknya enggak. Tadi enggak. Agak bingung. Aku bisa ngomong ya? Maaf lah. Agak aneh. Kakak jago. Masih ya? Kasih ya, Kak. Ya. Aku bisa nyanyi, Bu. Aku bisa nyanyi. Awas nyari youtubersnya. Uangnya pas. Kakak seger heran. Oh, Uangnya pas. pas 25. Berhasil ya, guys. Kita masih. Mana? Di samping sana. Mutar. Ini aja lah. Tuh aja. Baterai lo, Ben.